Пенси ҫинчен ҫамрӑклах шухӑшлама тытӑнмалла. Ҫакна аслӑ классенче тата колледжсенче вӗренекенсене ӑнлантарса парас тӗллевпе ҫӗршывра ҫуркуннехи сесси пуҫланчӗ. Чӑваш Ен Пенси фончӗн ӗҫченӗсем ирттерекен онлайн-вӗренӗве хутшӑнма Раҫҫейри 250 пӗлӳ ҫурчӗ ҫырӑннӑ. Вебинарта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Пулас пенси ҫинчен йӑлтах ҫак темӑпа иртрӗ онлайн-вӗренӳ. Лектор ҫамрӑксене тӳрех кӑсӑклантарса яма пултарчӗ. Мӗншӗн пенси ҫинчен халех шутлама пуҫламалла тесе ыйтсан чатра ҫийӗнчех хуравсем килме тытӑнчӗҫ. Ватлӑх ҫулӗсем ҫитсен пирӗн ӗҫлесе илме май пулмӗ, пенси пӗртен-пӗр тупӑш пулӗ тесе ҫыраҫҫӗ тӗрлӗ хулари вӗренекенсем. Ҫакӑн хыҫҫӑн ҫамрӑксен умне сисмесӗрех ыйту хыҫҫӑн ыйту тухса тӑрать. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан Пенси укҫине мӗнле шутласа парӗҫ? СНИЛС мӗншӗн кирлӗ? Конвертпа паракан шалу хӑш енчен начар? Пенси фончӗн электронлӑ пулӑшӑвӗпе еплерех усӑ курмалла? Лектор ыйтусене тӗплӗн ӑнланмалла хуравлать. Пулас пенси пирки пирӗн халех шутлама пуҫламалла. Лайӑх пенси илес тесен пирӗн нумай ҫул ӗҫлемелле тата пысӑк зарплатӑпа ӗҫлемелле. Ҫак конференци мана питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен эпир кунта питӗ нумай ҫӗнӗ информаци итлерӗмӗр. Пулас пенсие мӗнле шутланине ӑнлантарса парасси пысӑк проектӑн пӗр пайӗ. Тӳлевсӗр онлайн-уроксем Пӗтӗм Раҫҫей программипе килӗшӳллӗн Вӗренӳ тата финанс министерствисен Раҫҫей банкӗн пӗрлехи проекчӗпе иртеҫҫӗ. Пӗлтӗр Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ҫакӑн йышши ҫичӗ вебинар ирттернӗ. Унта ҫӗршыври 22 пин вӗренекен хутшӑннӑ. Ҫакӑн евӗр вебинарсем питӗ интереслӗ хальхи ачасемшӗн. Ачасемшӗн анчах мар, пирӗншӗн те. Мӗншӗн тесен эпир таҫта аякка кайса ҫӳремесӗрех хамӑр аудиторисенче ҫӗнӗ информаципе паллашатпӑр. Тӗрлӗ интереслӗ ҫынсемпе курса калаҫнӑ пекех туйӑнать вӑл пире. Йӗркелӳҫӗсем пулас пенсипе ҫыхӑннӑ пӗлӗве илме, ҫӗнӗлӗхсене пӗлсе тӑма хуларисемшӗн те, ялтисемшӗн те меллӗ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Вебинарсене хутшӑнакансене пурне те сертификат параҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.